Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah highlight inti dari video kali ini. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sebelum saya sampaikan video yang ke-46, saya akan bacakan dulu quote untuk video ini. Perhatikanlah, jangan sampai Anda termasuk orang-orang yang dikenal oleh para tetangga dan saudara-saudara Anda sebagai ahli kebaikan, seorang sufi, ahli zuhud, lagi ahli ibadah, padahal keadaannya di sisi Allah kebalikan dari hal tersebut, karena sesungguhnya Allah memberi Anda balasan hanya menurut apa yang Allah ketahui dari Anda, bukan menurut apa yang dikenal oleh manusia. Baik, saya sampaikan video yang ke-46, yaitu cara mengobati batuk sepulang umroh maupun haji. Batuk ataupun pilek itu merupakan hal yang kadang-kadang dianggap biasa oleh para jamaah umroh maupun haji. Sebagian besar jamaah umroh maupun haji itu terkena batuk maupun pilek. Ya, kalau yang lebih jauh itu demam. Mengapa? Karena di sana banyak orang, ya, banyak orang, bahkan mungkin berjuta-juta orang, ya. Kalau umroh itu ya ratusan ribu orang, dan itu debu berterbangan ke sana kemari. Yang pertama. Yang kedua itu karena kegiatan dari umroh maupun haji itu full fisik. Sebagian besar itu adalah untuk kegiatan fisik, tawaf, sa'i, ziarah, itu fisik semua. Oleh karena badan itu diterpa ataupun dibebani dengan kegiatan-kegiatan yang cukup berat tersebut, maka biasanya ketahanan tubuh itu menjadi rendah dan mudah sekali masuk angin maupun terkena virus flu maupun pilek, kemudian batuk. Kadang-kadang didahului dengan demam. Maka apa kira-kira obatnya? Yang pertama, saya sarankan Anda datang ke dokter atau pusat layanan kesehatan, ya, diperiksakan. Tetapi ada obat tradisional yang menurut pengalaman teman-teman maupun saya sendiri itu cukup mustajab. Manakala Anda sudah berobat ke dokter, sudah minum obat batuk bermacam-macam, tapi belum sembuh, dicoba, mungkin cocok, ya, atas izin Allah. Yaitu apa? Yaitu kencur. Kencur itu seperti ini, rimang kencur seperti ini, ya. Kencur ini bisa Anda tumbuk, bisa juga diiris, bisa juga Anda makan seperti ini, ya. Kemudian Anda punya, kemudian ambil air, kemudian Anda minum seperti ini. Ya, fa insya Allah, ya, atas izin Allah, mudah-mudahan batuk Anda mereda dan Anda bisa sembuh. Jadi apa tujuan saya mengunggah video ini? Karena memang kadang-kadang selama kegiatan umroh maupun haji itu sehat, tapi ketika di rumah kemudian terserang batuk maupun pilek, karena orang Jawa itu mengatakan kelumpuan, kondisi badan yang diforsir, kemudian cukup banyak kegiatan, ya, sampai di rumah mungkin masih banyak tamu, tidak sempat istirahat dan sebagainya, maka terserang batuk, pilek, kadang demam. Nah, maka salah satu obat tradisional, ya, yang bisa Anda coba adalah menggunakan kencur, ya, kencur. Nanti bisa juga ditambahkan dengan kunyit,
di air ya. Campurkan ini di air teh yang panas begitu, masukkan. Kemudian ketika sudah hangat-hangat kuku, teh yang campuran kencur sama kunyit tadi diminum. Besarannya seberapa? Ya bisa segini saja, bisa dirajang, kemudian masukkan ke air teh yang panas tadi. Bisa juga seperti tadi, digigit, dimakan, diminumi. Maka insya Allah Allah memberikan kesembuhan. Tapi jangan lupa Anda berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah mengizinkan untuk sembuh. Demikian, mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Alhamdulillah kita bisa berjumpa walaupun lewat dunia maya. Salawat dan salam marilah selalu kita sanjungkan kehadirat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasul pilihan Allah yang telah membawa kita minadul mati ilan nur, dari alam kegelapan menuju alam terang benderang. Mari kita awali dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tahu bahwa semua umat Islam tentu mau melihat atau mengunjungi tanah suci untuk berziarah ya ke makom Rasulullah SAW, dan juga untuk melaksanakan rukun Islam yang kelima, yaitu ibadah haji. Kita semua yakin dan percaya bahwa tanah suci merupakan anugerah bagi Allah untuk manusia, di mana merupakan satu wahana ya pertemuan umat Islam seluruh dunia saat itu. Kita semua tentu akan ingin sekali mengikuti kegiatan itu berupa haji. Kalau toh tidak haji karena terlalu lama untuk menunggunya, mungkin kita bisa berumroh ya. Kemudian kita juga tahu bahwa tanah suci ini banyak keajaiban di sana, banyak hal-hal yang di luar nalar begitu, tetapi itu semua adalah atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, kesempatan ini saya akan menyampaikan beberapa kisah, beberapa hal yang terjadi yang merupakan keajaiban dan hal-hal yang menarik yang terjadi di tanah suci, yang merupakan testimoni dari apa yang saya alami, dan juga dari referensi yang pernah saya dengar, saya baca, kemudian saya ulang kembali untuk menceritakan di sini. Tentu saja ini masih banyak kekurangan ya, tidak seindah apabila Anda bisa berkunjung ke tanah suci sendiri. Tapi setidaknya mudah-mudahan memberikan motivasi akan kerinduan kita, terutama bagi yang belum pernah, yang sudah pernah ke sana pun sangat rindu ya untuk bisa di tanah suci kembali ya. Yang saya hormati para pirsawan semuanya, jadi tujuan saya untuk mengunggah ini adalah untuk membunuh lupa, biar waktu yang ada pada diri saya setelah pensiun ini masih memiliki manfaat bagi orang lain, sehingga saya membuat konten ini. Kemudian saya juga ingin memiliki satu jejak digital yang mudah-mudahan nanti setelah saya meninggal bisa diputar kembali dan bisa bermanfaat bagi orang lain. Yang ketiga, saya bertujuan untuk meningkatkan keimanan untuk saudara-saudara semua, juga untuk diri saya sepanjang masih hidup ini. Mudah-mudahan iman kita tetap meningkat ya, sebagaimana Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqillah, mari kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, jangan sampai kita meninggal selain memeluk agama Islam. Kita pertahankan keimanan kita pertahankan keislaman kita, tidak hanya untuk diri kita, sampai anak cucu kita. Kemudian saya pesankan kepada anak cucu saya, kepada saudara-saudara sekalian,
tegakkan sholat, tegakkan sholat, tegakkan sholat. Sebagaimana Rasulullah berfirman, sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, as-sholatu imaduddin faman aqomaha faqad aqomaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sholat itu tiang agama, siapa yang menegakkan agama dia menegakkan sholat, atau ya menegakkan sholat maka dia menegakkan agama. Jadi barang siapa yang meninggalkan sholat maka dia adalah merobohkan agama. Kemudian disclaimernya, bahwa unggahan ini, di dalam unggahan ini mungkin ada kesamaan ide, kesamaan pandang, kesamaan pendapat, kesamaan nama, kesamaan tempat, mungkin itu adalah kebetulan, dan manakala itu mengganggu Anda, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Kemudian saya tegaskan bahwa saya bukanlah seorang kiai, bukan seorang ahli agama, saya manusia biasa yang masih harus belajar. Maka kalau terdapat kesalahan, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Yang ketiga, mungkin judul dan caption di thumbnail video ini atau keterangan di description mungkin berbeda dengan apa yang ada di sini. Saya mohon maaf sebesar-besarnya. Yang keempat, bahwa unggahan ini saya khususkan untuk anak cucu saya, keturunan saya, keluarga saya. Tetapi manakala Anda yang di luar keluarga saya mau mengikuti dan mau selalu menyimak channel ini, video ini, saya ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan bermanfaat bagi Anda dan sekeluarga. Yang kelima, bahwa unggahan ini sifatnya itu masih subjektif, masih banyak kekurangan. Oleh karena itu perlu disempurnakan. Bila ada yang lebih, pakailah, itu datangnya dari Allah. Tetapi bila ada yang kurang, itu adalah dari kebodohan saya, maka maafkanlah. Maka sebelum saya tutup, saya doakan mudah-mudahan kita semua diberikan keberkahan, diberikan kesehatan, diberikan perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di samping unggahan ini, saya juga memiliki video-video yang lain yang bisa Anda simak setelah ataupun di video ini, yang bisa Anda tonton setelah ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad.